Mae cyrluniau yn cael eu codi I gofio person sydd wedi gwneud rhywbeth sydd yn werth ei gofio. Syml. Ond, beth sy'n digwydd pan fod pobl yn dechrau cwestiynu beth yn union sydd yn werth ei gofio am y person yma? Da ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd I gerflun Edward Colston ym Mryston ddiweddar. Ond, tybed oes yna ambell gerflun yng Nghymru sydd yn crynu ar ei plint dyddiau yma. Yn gyntaf, H.M. Stanley gafodd ei eni yn Rhef Dinbych yn 1841, ble mae cerflun i'w gofio yno heddiw. Mae Stanley yn enwog yn bennaf am ei daith drwy Affrica I ffeindio Dr Livingstone. Dr Livingstone, I presume. Ond fel arall, tydi ei record o yn Affrica ddim yn un dda iawn. Roedd o'n gweithio yn ardal y Congo I frenin gwlad Belg, Leopold yr Ail. Ei job o oedd hawlio, dwyn a chadw tir i'r ymerodraeth Belgaidd. Fun fact I chi, tydi cerfluniau o Leopold yr Ail ddim yn poblogaidd iawn ddyddiau yma chwaith. Tra roedd Leopold, Stanley a gwlad Belg in charge yn y Congo, cafodd rhwng 2 a 10 miliwn o Africanwyr eu lladd. Tra'n gweithio yn Affrica, cafodd Stanley ei hun ei gyhyddo nifer o droseddau yn erbyn y brodorion, yn cynnwys excessive violence, gwerthu brodorion i'r farchnad gaethweision a chamdrin merchaid brodorol yn rhywiol. Chafodd erioed ei gosbi am hyn wrth gwrs. Ydy hwn y math o berson ddylai gael ei gofio a'i glodfori yma yng Nghymru? Dim ond ers 2011 mae ei gerflun yn sefyll yng nghanol Dinbych. Ddylai ni wybod yn well? Yn ail, Thomas Picton. Milwr o Sir Benfro sydd â cherflun i'w gofio yng Nghaerdydd a Chofeb Fawr yng Nghaerfyrddin. Dyma ddyn gath yr enw The Tyrant of Trinidad. Fo oedd llywodraethwr yr ynys wedi Brydain goloniddio'r lle, a doedd o ddim yn ddyn poblogaidd. Roedd o'n greulon iawn gyda brodorion yr ynys ac fe wnaeth o ffortiwn yn gwerthu caethweision. Gryddodd ei greulondeb ei anterth pan wnaeth o orchymyn I arteithio merch frodorol oedd mond yn 14 oed. Cafwyd Picton yn eog o hyn mewn achos llys, guilty as charged, ond gyda helpu gyfeillion cyfoethog o'r farchnad gaethweision, mi lwyddodd I wrth droi'r dyfarniad. Ydy'r dyn yma'n un o arwyr Cymru? Mae'r ffaith fod ei gerflun yng nghasgliad arwyr Cymru yn neuad y ddinas Caerdydd yn awgrymu ei fod o. Be dych chi feddwl? Yn olaf, David Lloyd George, sydd â cherflun enwog ar y maes yng Nghaernarfon. Yr unig Gymro sydd wedi bod y brif weinidog Prydain, arwr i lawer, ond mae ochr dywyllach i'w yrfa wleidyddol. Fel y prif weinidog yn ystod rhyfel annibyniaeth Iwerddon rhwng 1919 a 1921, fe wnaeth o lawer o elynion. Dan ei ofal o sefydlwyd y Black and Tans, cangen newydd o'r heddlu ddaeth yn enwog am ei crylondeb, trais a llofruddiaeth. Er enghraifft, aeth y Black and Tans I dref Balbriggan yng nghanol nos a llosgu'r lle i'r llawr, yn ymateb I ymosodiad gan yr IRA a'r ddau heddwas. 49 tŷ a phedair tafarn yn ilw ac fe laddwyd 2-1 dyn I wed. Yn dilyn ei gyfnod fel prif weinidog, mi ffurfiodd berthynas gyda dyn dodgy iawn o'r Almaen. Yn 1936, falle nad oedd llawer o bobl yn gwybod am holl erchylterau'r Natsiaid, ond wrth edrych yn ôl, peth gwirion iawn oedd galw Hitler yn The Greatest Living German. Be ydych chi'n ei feddwl o'r cerluniau yma? Oes yna lew clodfori yng Nghymru heddiw? Ydych chi'n meddwl dylsen nhw cael eu tynnu lawr? Neu ydych chi'n meddwl y dylai'r hanes llawn gael ei roi ar y cerluniau? Beth bynnag sy'n digwydd, darllenwch, dysgwch, a da chi, cofiwch.